Kalum kaniak khou pa hang de. Karuang khou bam la twna, azei hei nunc makhang nunc mei ra dam pat khou hei, ra mun la khat khou hei, anunc ni mun pang akhat kum ni twna lou ni e. Kummei tuang ti dai. Mun la khat khou, tuang tuang, kanei katuang mu zinai bam zina, mei how ramei ganv khou, mi tuang tuang e twna how pat ka tuang. Heikumna nunc guay khou riak khou hei, suanmei tituang tu tui tei, kalum kaniak tei, kapui kai hei ni de twmei tuang, anunc pupouc tuang tituang tu twmei di kathay na mak ki, anunc guay mei ku napna tanmei, ai peyna mei zang si. Akumhmei tuang ti dai, hei lou pupouc nunc guay tu, mei khou napna lat sa mak ge, mei khou napna kariak nap ta mak ge. Kapu kapouc riak tei phungc tui la twna, kachap nai, kariak nai, kalu nai, kalat nai na ta bammei lungc khou hei, katuang katuang pupouc tuang riak khou tangc kei tini thu, kariak tei tangc tuina tangc kei e. Heikumna yang khou rui na ta ganv kariak khou, lani bammei khou rui na suan bammei tuang nai. Meic pu hu khou kuding pat la swna, ai thow cho, nangpui nangpu thow cho, napuan mei thow cho, twmei tei dinc dat ka bammei hei, anunc khou peyna rui namei tuang khat e, makamei twna thay ning thay lakmei tuang. Kapuan puloumei zaeng khou rui na, kazanc rani gaidinlou salou khou rui na, gaidinlou salou khou rui na, kalun ni thay the, kalian ni thay the, anunc makam pui the tw tuang. Mi ti kumna sei anunc rui chu thayna, MA, LLB, BA, MA tu tuang tu tuang pa la twna, gu ku sini na ni.